Ini ladak 26 Dawar Baguri Dola Maralong tahun Haiti long Bali thok bom lo jo lang bulang pet kabeda Japan la pen kedam ke bang student tum la pen dak ke jor ke lang tum ke misen Japan setamela bangso Bali ke thok la ke Richard tok beajin pelone mate dak tahun komiti atum pentong ke thok lo ne la bangso lampu thak nili chini din Japan si la bangso video ora chatai long wan lo la sini la bangso abali nang ke thok komat ada deng pen ma pen komat se la bangso akam ke paklem ma pen la pona ning ke me bang pu ladak ami thanga khi achipadama la bangso puthak lili aljipon po da sinali tum la bangso a video angton tenang lang non dak 26 Dawar Baguri MEC Richard Tok di panlone mate dak tahun komiti ke pelone mate Dr. Mominone komat ada deng pelone aposi nili aljipon po to kote nang pan na jilang pini ladak bojar mate dak dolomara tauna along ladak ali langbung langpet kepami labang so sai kam claim ke thoke tahun komiti pen memma mate jungjung pel tahun komiti pen dakali dan government pen dakali mane dak itu dolomara tentara lo mane langbung langpet dukti nasi ala diren hamsu ala coaching lekhe lang itu mina posta pensi kami gari pensi ane lah ini tim tahun am ketok oke pagi kan tak kali lang tunjung posta pen laki orang ini tunggu bukan ini tunggu order dia tahun komiti tum claim dek nanya pot post claim ke dat lawa ya labang ke ini kami ini klaim dek nih tahun komiti tum labang pipo tum klaim sebenarnya apaan dong avene kilonya kami garis ka dulu tahun komiti garis kami bang sok sedih tu tabas tahun komiti chairman ke malu ni mau tera pada bang secretary bang ke itu bang tada tum bang claim ke dat oh tada bang so claim tum mesti rung tum mama lonte lah ke ni kali long ke lah biren hangko coaching lekhe apalah ini bahani tidak pun bon lah dari itu claim vega bang pu tum apa cetong thagi ma oh bang pu to ni tum dak Dawar Baguri PHL se ITCL hin pen kapakan nunji phani hang ini non mo dak dolomara atau na long kabang so lekbuk lebor dupik lo sila bang so lekbuk lebor ke thok thek lok la si tahun komiti tum si ke claim lo bon pusini tum ta kachoroji phasi comment and populo setame inut aporte nang than lo kali mithang jungjung pen si claim pusi pulo sinani tum bahani amian si ke jongdo sini tum tame Dawar Baguri APSL se ITCL hin pen tame isi rada phan comment ki pija phani hang pima nang tum jungjung pen ke claim ke choropik nang ji aposi kar biara tum phan tame nang tum phan akero ke long ji la penang tum claim ke dam kamatha kimi abo so putha ke ni tum ta comment ke ki pinang ji ke misanji ma pusi kamatha dam lo penang tum hin tame isi comment ke alo si nang tum jungjung pen bang kon men se charap ma so ke cirat bang ke nili tum bahini ta diren thangchu lo dang like ni coaching like do nili tum dang local ta mi nani ta Bali pi de jor ni tum se jor gom la local dei behara parlong le da ke ama sini tum chingwai lo bozar long ka ke hichiar ni muni tum prai langbung joi ni pinang ke sik sap do nili tum mi thada do konon ke school tumi pen khuli tang lo lalu putih langhai langbung ke usul mar nang aji thonon pen cheng lok tami akasik sak so pasi tum jur po coaching wai lo pulio ko zat farman le tum anutin bhan ke sia ke mi ko da poisa timo be lo te li tum bahani pen chira la da langbung li tum thok dana ate town committee tum ha thok de ta pulo pu nang da kapre kam do ta hai lo sarkar chari tong political leader tum han le pujita bang da kapre ka sai do ta hai lo le mal jur po coaching wai lo ni tum la town long le rat phani tum isia dan mane tum isia here tum ki pilo la sila dolomra town main town pur ke dak lo jaga le thang beta la main town din sin tum claim na ko po posing wai lo si tum po posi mina gari ben si la phangchu so ta mina gari lo nili mina gari lo tum mina gari ben si ka driver jindimen juga liku an ma ke lagi la to hadira ta nili tum mina si tipo kasi nani tum la
Bali along kai kita pu chosan bom da so po sira tum phana ko isi ningkang sam Ini kan sambil. kacipi lagati. Ini anu tin bhan ke sia ke min ko ni tum pimo be ta le tum la to war bunai lo the da ke non tumi ben school kuli bang cheng lo la ki big thiu somar tum bang ke aram se pen school ke dam ke bang ka ti thon tum da me tha long ko bang leader tum political leader tum tem ke da ni tum bang ba ni ching ba lo ta ke tem pi na Setami la ke niom ada bang ke tahun committee si claim nang po. kalang la bang taun committee tum sar tu Lepas pot silang udah. Sedang da po. Tapi alam kita baik do, kita itu mana school semua itu 21 po. Semua aku cuma nak keng mengadam dulu do. Baik pen aksikan flag, kalau gari pen aksikan flag po. Lagi itu silang udah yang mati. Lasi laso kan mata itu mana tinggal lah ko lah. Ini kesomen cingwai lo itu le Pene metang wa kan dana la bang kadang puna lo putana lo ko tumda kait kaita tum gari la hi sangcha ro lo teson pena ko si la bang tumda ra kana kerap pina hi tum chengwai la non ni tum society klem Apen along tin claim tu jilang mala sonda lebuli war long tang nang tum paklam iklab di ma. tum bahini la ndam bute ke dam ta ning ka anta hala mohon bar buzar long anta ni ngai tum ta ajulong ta hai ta hai ki thon nang si joy mina ki ban di non hala bagan nang bong to war chi te thai be pin lang bung long khom du ka su lang bung ta me ni tum rap jin pen apor ke mi chilong te ni tum ten kon ji lagi ni tum ko mani na pidun jom ta velo thang tha velo mina ki mina hemalong lo anak ki ben ji tu to bahini jak de ni to nong ko ta kedam ta pola tem lo ta pini son rat ahong jai long ni song kang de rang nu tem de dia ko lo ta pini bang rat ahong nu Tagadan taan mang litum mi social media long thelong ke nang litum manong abi. Ini tumge mane rat angnu rai ta rat hidu gila to yong si bidha long lo te ni tum la hen lo suci mata masi non son tahu nang bong ni tum klem lam de Kalang lo te ma bang kalang lo nang litum pu bang ke sami abang pu ke litum ke paklang ji. La singing hang lo he la si komen pini nang ke en lo. He choro lo. Siente nang limian chi than tha. ni men ko sing lekti ni dak dolomra thana long thami village defense party bu VDP Assamese pen Assam pulo gaon ruthabani polong ni aso area long ke oba puti ne krishna putani likam bong pen ni limina tame so gari barang itu nasi ni purial ni somar ni beli do we tum chilang bong ini rat plan tami la so gari pen si tum asap uvet akhirat tani tami tidu no Nang limian chi than tha. elemen biran bang kalau kado ni tak pun la gari hum ben rat kana purial ta japang renglo driver lebar go dakse nang renglo la sila curap si klem sa si dulu ko klem bom Pini dak dolomara long ke tahun committee to ngabang ke claim tu thesi nona bang ke private mate mithang jungjung pen si claim lo jo adak langbung lang plate la ka do ka betak kedam ke bang ka sik sak do rada tum student tum stame kedang ke bang sak do nonta arve jang tik setame jo alang tum dak coursing rek thela pen korte biren hangchu la lang tum si non adak dolomara taun along lekbuk lebor an setame tahun committee tum si ki claim nang ji setame tum bang ke claim kle alang tum ani bang hithialong tax and ko pipitong ke claim ne ko pitong pa dam ni la ke chini dalo la ke rat se chini lo tame akama bang ka tum claim ke dalo asi non la dak Tuara long lekbor lekbor punon Bali ke thok nai punon Inghan ke thok nai punon ke la ke town committee chairman atum lo di setame alang tum bang ke claim thu the nona bang ke jongjong pensi la tum Bali choroi chot along choroi chot atum bang si ke claim thu nona dak gari hum ni la pen dak ke claim da matum lebar atum phan la hai tum phan ta alang atum hajara pen chenglo la hai ki pinang yang se tame alang atum hoi pensi period lo di asi dak dolomra long town committee atum agari long bang ke pini mithang yong yong phan se obe rong ke idam ya phan roi irong lo la pena mithang aba ria long kobor ke pa do ujia phan long le form pa do ya phan si kobor he si thok irong lo sedame dadak town along dak blackboard level an ke paklam nang ya bang ke tu paklam kresi non ke rada tum mate mithang jung jung atum siklem nang kok lo like tha don atum Sipini nang tum ladak ni duar bagori episal si IT sel hin pen nang tum phat paklang pon lo la son pulong te ko som si mithang anghor mate mithang duty chiklem claim mate mithang dak taun along alang tum chairman du stami secretary du stami committee du stami adak yong si chelang le det pulote kopi ale si dolang lapun nang
jo nong lang bung lang pet mase avilo jo alang tum amit hang jung pen sipi amit hang si jung si kamit lo lang tha jo nong lang bung avilo ili tum dolomara tum tame ili tum la korte bahani phan churu nangji la puson ning ke mia bang phwa phan ke ili tum korte khorsing lekhe la pen beren thangcho labangso adim la ke alang litum lagi claim nangji kali la ke tahun komiti atum la pendak toni sik duar bagori education ni amri chartok bi alang tum si la hai ke lang nangji la pen tahun komiti tum si la hai ke selang ni kami la korte bahani alang litum mitha khi pen thok der lo la pen paklam der lo lang bung lang pleta or der lo la sili tum churu nangji ilitum ladak dolomara arat atum asami la pen karbiang long arat tumanta alang litum ke claim akam ke thek long pen alang tum aphan misena komen ka churu pen alang tum aphan idun tha la si alang tum phan churu pik nangji